Súperi ulovia viacej. To je tajomstvo. A ja vás vítam. Ty našiel svoju krávu. Kde ste našli bizona? To sa nedá. To sa nedá. Niklaudika jedného dala, lebo je to bolo. No koľko máme? 5? 5. Aj môjho rátate? 1, 2, 3, 4, 5. Nemá už nikto žiadnu? Ja mám len spínku. Dobre, koniec slovu. Pyroch, suchariku, řemana. Pyroch? Promiňte, pane, rád bych místního bažanta. S trochou šalvěje možná. Rozdělíme se. I když jsme tu chtěli vyřídit jistou věc, nemáme v úmyslu tento vlak zdržovat. Paspartu? Moji zbraň, prosím. Nevím, kdo jste, ale kdo zvedne zbraň proti Jamesovi, je mrtvý. No. A šátkem zamává, zvyklé soka slzu urodí a neplač lásko má. Zuzeno, mám tě rád, říká si svý velký dávky, mám na pince budu hrát. Zuzeno, mám tě rád, říká si svý velký dávky, mám na pince budu hrát. A ještě raz pochválíme. Barborka Matějková. Ďalej tu bola s počtom bodov 304 Jelena Fischera a Adama Stránskeho. Z 303 bodov nazbierala Paťka Lukočková. Mali títo cestovatelia: Vaneska Ciblíková, Lucka Sýkorová a Gabika Škrabanová. 297 bodov nás... 2, 1, štart! Pomaličky. Pôjde do stroma. Ten môj diaľ odpadá! Go cash. Take it. Áno, začne to horeť! Začne horeť! Áno! Ešte to nepúšťajte! A hej, ty to ešte nepúšťajte! Čo? Pusti! Ide, aha, ide ho! Taliansko vočíme. Tie naše sú kde? Ten ide kášek, zachytí nás. Zakral sa, zachytí
na strom. Áno, Božtan. Ty kokos, jak rýchlo. Rýchlo. Vlasy.